20 октябрьдә Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәримнең тууына 101 ел. Мостай Кәрим халкыбызның, еребезнең заманга лаеклы улы. Шулай ук сит илдәрдә дә югары баһа алган атаклы әдип. Уның иҗаты Россия әдәбиятының генә түгел, ватаныбызның дөйем мәдәният үсешенә дә йогынты яһаны. Яшь һәм киләсәк буын өчен югары өлгө булып тора. Ирек Кинйәбулатовтың Мостай Кәримгә арнап язган «Уңдык» исемле шигыреннән өҙөк. Мең ҡат уңдык һинән, әйтә быны, һәр замандаш ауыҙ тултырып, үҙе бер ғүмерҙәй һинең менән бер һөйләшеү бергә ултырып. Ғорурлана меңдәр яҙмышыңа, уңдык тиеп беҙ ҙә тыуымдан. Беҙ мостайлы заман кешеһе тип әйтер һаман яңы быуындар. Тик кешеләр генәме һуң әле, заманалар көнсөл бағырлыҡ, ил ағаһы булған улы өсөн хатта ерем күкрәк ҡағырлыҡ. Беҙҙең балалар китапханаһында һеҙ Мостай Кәримдең бик күп китаптары менән таныша алаһығыҙ. Мостай Кәримдең тормошо һәм ижады тураһында яҙылған мәғлүмәтте һеҙ Мостай Кәрим исемле китаптан уҡый алаһығыҙ. Китапта шағирҙың төрлө йылдарҙа төшкән фотоһүрәттәре баҫылған. Яҙыусыларҙың, шағирҙәрҙең шағирға арналған шиғырҙары, хаттары, уның тураһында әйтелгән һүҙҙәр, теләктәр яҙылған. Мостай Кәримдең автобиографик повесе «Оҙон оҙаҡ баласаҡ» тип атала. Повестә яҙыусы тыуған ауылы, унда йәшәгән кешеләр, уларҙың көндәлек тормошо тураһында яҙа. Повесть башҡорт һәм рус телдәрендә баҫтырылған. Беҙҙең өйҙөң йәме повесе йәтим ҡалған украин ҡыҙы Оксана хаҡында. Яҙыусының был повесы ла башҡорт һәм рус телдәрендә баҫтырылған. Шағирҙың шулай уҡ «Ғүмер миҙгелдәре» исемле китабы менән таныштырып үтәм. Мостай Кәримдең был китабында күренекле әҙиптәр, замандаштары тураһында иҫтәлектәр, яҡташтары тормошонан алынған тәрән йөкмәткеле ҡыҫҡа хикәйәләр шәлкеме тупланған. Артабан Мостай Кәримдең «Күңелем йырҙа» исемле шиғырҙар китабы менән таныштырам. Шиғырҙар шулай уҡ ике телдә, башҡорт һәм рус телдәрендә баҫтырылған.